Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың сираттағы ҡунағы Республиканың Халыҡтар дуҫлығы йорто директоры Илгиз Солтанморатов. Илгиз Замфирович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Илгиз Замфирович, шулай итеп, бөгөн бөтөн ил Конституцияға төҙәтмәләр биреү буйынса үҙ фекерен белдерә. Һеҙ тауыш бирҙегеҙме әле? Бирҙем, үткән аҙнала уҡ барып бирҙем. Икенсе көндә инде бына рөхсәт ителгәндән һуң. Кемгә нисек уңайлы? Бер аҙна дауамында тауыш бирергә мөмкин. Тимәк, ошо мөмкинлектән файҙаландыҡ. Әлбиттә, шул икенсе көндә барып тауыш биреп, бер-ыңғай шул үҙем социолог булараҡ нисегерәк шул тауыш биреү ойошторолған быйыл иғтибар иткәйнем. Әлбиттә бит шул вирус арҡаһында бит инде шарттар үҙгәрҙе. Ғүмер миңә оҡшаны. Һеҙҙең менән Халыҡтар дуҫлығы йорто директоры булараҡ һеҙ һәм социолог булараҡ та Рәсәйҙәге тиң хоҡуҡлы милләттәрҙең хоҡуҡтары тураһында ҡабатланыу булһа ла һөйләшкә килә. Быға шул преамбулаға ҡарау ҙа етә. Шулай бит халыҡтарҙың хоҡуҡтары тиге күҙәтелә икәнен. Шулай ҙа айырым пункттар, айырым положениелар индерелде был төҙәтмәләргә. Һеҙҙең фекерҙе белгегә килә улар буйынса. Индерелде, сөнки ул ысынлап заманы талабы ла. Без беләбеҙ, күп кенә, әлбиттә, быға тиклем беҙҙең илдәге төп законыбыҙҙа, конституцияла ул приоритеттар, ниҙәлер дөйөм һүҙҙәрен яҙған булһа ла, хәҙерге ваҡытта беҙҙең йәмғиәткә бигерәк тә, үҙебеҙҙең халыҡҡа ошо ҡайбер төшөнсәләрҙе ентеклерәк яҙырға кәрәк. Һәм ошо төҙәтмәләр индереү сиктәрендә ошо төҙәтмә өҫтөнлөклө тип әйтәйем, өҫтәмә үҙгәртеүҙәр, ентеклеберәк яҙылған һүҙҙәр индереләлә. Һәм бигерәк тә шул халыҡтар дуҫлығын нығытыуға йүнәлтелгән төҙәтмәләр мин хуп күрәм. Сөнки улар ысынлап та туған телдәрҙе, мәҙәниәттәрҙе яҡлауға тағы ла яңы мөмкинлектәр асыр тип уйлайым. Сөнки беҙ беләбеҙ, төп закон ул бары тик ниҙәлер иғлан итеү, дәүләттең ниҙәлер төп приоритетлар, төп йүнәлештәрен билдәләү, иғлан итеү. Унан бит инде ошо төп законға таянып, хөкүмәт һәм киләсәктә бөтә закондар ҡабул итәсәк, дәүләт программалар, йәштәр сәйәсәте буйынса, милләт-ара татыулыҡты нығытыу буйынса. Шуға минең өмөтөм ҙур. Беҙҙең мин эшләгән өлкә, халыҡтар дуҫлығы, милләт-ара татыулыҡты нығытыу өлкәһе, милләт-ара мөнәсәбәттәр өлкәһендә тағы ла яңы дәүләттән өҫтәмә тип әйтәйем, быға тиклем булмаған саралар булыр һәм тағы яңы матур ғына нығытылған йүнәлештәр булыр. Һеҙҙең иғтибарығыҙҙы тағы да 68-нсе статьяға йүнәлткем килә, һеҙҙең фекерегеҙҙе белгем килә, сөнки унда рус теленең айырым статусы тураһында положение бар. Ниңә Рәсәйҙә йәшәгән башҡа милләттәрҙең телдәре, мәҙәниәттәре шундай уҡ статусҡа эйә түгелме? Уларҙың телдәре һаҡлауға хоҡуғы бар түгелме? Ул ошо пункттан һуң икенсе пунктында ошо һеҙ әйткән дәүләт теле бүтән халыҡтарҙың, башҡа халыҡтарҙың дәүләт телләрен дәүләт статусы тураһында ла һәм улар да һаҡлауға мохтаж һәм һаҡлауға ҡаралған саралар әлбиттә дәүләт киләсәктә күрер, ҡабул итер тигән пункт бар ул. Рус телен статусын айырым пунктка сығарыу һәм уны тағы ошо пункт менән нығытыу, ул мин уйлайым заманы талабы. Беҙ беләбеҙ, күп кенә шундай һүҙ ҡуйыртыуҙар беҙҙең бар йәмғиәтебеҙҙә, бигерәк тә ситтән индерелгән мин уйлайым. Мәсәлән, нишә беҙҙең рус теленең статусы былай да әйбәт дип, беҙ күрәбеҙ, рус теленең статусы, әгәр дә беҙҙең дәүләт статусы, беҙҙең милләттәр аралашыу теле бит ул, беҙҙең Рәсәй Федерациясының теле, ул шул ваҡытта халыҡ-ара теле лә һаналһа ла, уның ҡулланыу даирәһе, уның ҡулланыу сифаты, белем кимәле йылдан-йыл арта бармай, киреһенсә. Һәм ошо пунктты индереү, ул шул рус теленә тағы ла иғтибар йүнәлтергә ярҙам итер. Дәүләт органдарының, иҗтимағи ойошмаларҙың да, ғалимдарҙың да, ябай кешеләрҙең дә, граждандарҙың, сөнки ысынлап та рус теле бөйөк тел, уны беҙ беләбеҙ, күп кенә донъя мәҙәниәтен, бүтән халыҡтарҙың, милләттәрҙең мәҙәниәтен беҙ рус теле аша беләбеҙ. Бөтә әҫәрләрен, бөтә билдәле беҙҙең шедеврлар тип әйтәбеҙ, уны бөтәһен дә башҡорт теленә, татар теленә әйләндереп итеп булмай.
безгә рус теле ул шул ниндидер бер бөтә дөнья мәдәниятенә бер ишек булып тора, тәҙрә булып тора. Менә ошо тәҙрәне мөмкинлекте без тагы ла ныгытырга һәм киләсәк буыннарга алдырырга тиешбез. Шулай да халыктарның телләрен үстерүгә, Әлбиттә, һаклауга ул игътибар бер-беренә биреләме? капма каршы тормай, ул менә шул бер процесс итәрендә дип әйтәм бара. Чөнки без беләбез, менә хатта менә яба кешенән һораһак та, әгәр дә үз телен әйбәт белә икән, куллана икән, күп осракта ул рус телен дә яхшы белә, хөрмәт итә. Димәк, ул рус телен статусын ныгыту, ул бүтән телләрнең статусын кәметү дигән һүз түгел. Киреһенсә, менә шул рус телен менән ныгыту менән, мин уйлыйм, ул безнең башкорт теле бүтән телләрнең дә статусын ныгытасак. Һәм социология өлкәһен өйрәнүсе галим буларак һеҙҙең менән ошо социаль өлкәгә кагылышлы төҙәтмәләр тураһында һөйләшкә килә. Сөнки был төҙәтмәләрҙә балалар өсөн айырым игътибар, йәштәр өсөн айырым игътибар, ололарға һәм йәш гаиләләргә, гомумән ошондай бөтөн катламдарына ла безнең йәмғиәттә игътибар бирелә. Бына балаларға кагылышлы төҙәтмәне телгә алып үткәрелә, сөнки ул безнең илебеҙҙең төп сәйәсәтенең төп юнәлештәренең береһе дип телгә алына, шулай бит? Телгә алына беренсе тапҡыр сынапта, ошо тәүге тапҡыр безнең төп законда. Һәм мин хуп күрәм тагы ла бер тапҡыр менә Без балаларыбыҙҙы һаҡларға тейешбеҙ шулай уҡ. Әлбиттә, ул менә төп приоритет булараҡ, ул менә тагы бер тапҡыр әйтәм, ул төп законда булган приоритеттар, ул менә аҙаҡ менә ғәмәли тормошта дип әйтәм, хөкүмәткә, галимдарға ул ниндәйҙер бер юнәлеш, төп өстөнлөклө юнәлеш булып күренеп торырға тейеш, һәм әлбиттә ул конкрет саралар күренсәк. Уны бөтәһен дә яҙып итеп булмай. Шул ваҡытта балаларҙы, менә уның бит инде шул приоритетта, бүтән статьяларҙа ул шул йәтем балаларҙы, күп балалы ғаиләләрҙе, менә шул нығыраҡ ҡарарға кәрәк дип, өҫтәмә саралар ҡабул итергә кәрәк, уларҙы яҡлауға, һаҡлауға. Ошо балалы ғаилә беҙҙең өлгө булырға тейеш дип йәмәғәт. Менә шул пунктлар, ул әлбиттә, ул мин генә түгел, бөтәһе лә хуплар, сөнки без беләбез, балалар ул безнең киләсәк кенә түгел, ул безнең менә йәмғиәттең нигеҙе, балалы ғаилә йәмғиәттең нигеҙе. Менә шул ғаиләләргә килгәндә, бигерәк тә хуп күрәм мин менә шул төҙәтмәне, ул нисек ғаиләне аңларға дип. Ысынлап та ир менән ҡатындың берләшмәһе, берлеге булырға тейеш, бер ниндәй дә бер енестән булған кешеләрҙе ул брак дип атарға ярамай, һәм дәүләт кимәлендә төп законда менә шул яҙып сығарыу, мин уйлайм, дөрөҫ була. Ғаилә институты шулай һаҡлана. Һаҡлауға, уның менә теге быуаттар буйына формалашҡан ниҙә төҫөндә, рәүешендә һаҡлап ҡалыу тигән. Сөнки без беләбеҙ, беҙҙе һәр төрлөсә генә дип ғаиләне аңлатырға тырышалар, һәм ошо үҙҙәренең бер айырым булған осраҡтарҙы ниндәйҙер тотош йәмғиәткә таратырға уйлар, һәм ниндәйҙер бер өлгө итеп хатта күрәтергә уйлайҙар. Мин уйлайым, дәүләт тә, беҙ ғалимдар ҙа, йәмғиәт көстәре лә уға ҡәтғи ҡаршы торорға тейешбеҙ. Мин хуп күрәм ул төҙәтмәне. Бигерәк тә менә шул күп балалы ғаиләләрҙе ҡарауға, һәм ул бит инде балалар үҫеп йәштәр була бит инде. Йәштәр сәйәсәтенә айырым телгә алына, айырым пункт менән. Әйткәндәй, 93 йылғы Конституцияла йәштәр сәйәсәте бер положениела телгә алынмаған. Телгә алынмаған. Чөнки без беләбез, ысынлап та балаларҙы әгәр дә ул күберәк һаҡлауға, ниндәйҙер ярҙам итеүгә ата-әсәләр аша мохтаж булһа, йәшләр, алар ниндәйҙер бер үҙаллы тормош алып бара башлай бит инде. Шундай бик ҡатмарлы йәш ҡатламы тип әйтергә була. Ул ысынлап та ниндәйҙер бер уларҙың эҙләнеүҙәр бит инде, үҙенә тормош юлында Нимәлер иҫбатлағыһы килә уларҙың, донъя ҡараштары уларҙың формалаша бит инде. Менә шул ваҡытта дәүләт үҙенең ҡарамағында, үҙенең ҡурсалауҙа ул тоторға тейештер йәштәрҙе. Сөнки улар төрлө ниндәй измларға бирүләре теге йәмғиәткә илгә ҡаршы булмаған. Шул алда ғына тикшереп киткән ғаиләнең төрлөсә аңлатмаһына бирелеү мөмкин. Бирелеп китмәһеләре күҙендә тотоп, менә ошо төҙәтмәһе һәм айырым бер ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ ғалимдар булараҡ та, менә демографик сәйәсәте айырым төшөнсә булырға, йәштәр сәйәсәте, ауыл сәйәсәте нимәнән, уның документы булыу кәрәк. Мин уйлайым, менә өмөттә ҡалам, киләһе бер нисә йылда ошо беҙҙең тотош Рәсәйебеҙҙә ҡабул ителер хөкүмәт тарафынан демография, тимәк ғаиләгә ҡарата концепция һәм аҙаҡ концепциянан килеп сыға бит программаһы, һәм йәштәр сәйәсәтенең концепция һәм программаһы. Менә ошо нимәләр, ул тап менә Конституцияға индерелгән үҙгәрештәр булышлыҡ итерҙә инде. Шулай уҡ ололарға ҡағылышлы үҙгәрештәрҙә Улларға, әлбиттә, әгәр дә менә балаларҙан башлап йәштәр, ысынлап хеҙмәт кешеләре бит инде, шунан хаҡлы ялға сыҡҡан пенсионерҙар тип әйтәйек, алар һәр береһе
уларның хукуктары мына ошо төзәтмәләрдә телгә генә алына түгел, нигене анык кына языла. Әгәр дә эш кешеһе ул без әйтәбез, 20 яшьтән менә шул 60-65 яшькә тиклем санала ла, менә шул иң эшләй торган дәвр бит инде кешенең гомерендә. Менә ошол вакытта хезмәт кеше итеп бер һүз менән әйткәндә, ике һүз менән әйткәндә, ысынлап та уның хукуктары тулыһынча дәүләт ягыннан хакланырга тиеш һәм хаклауга нидер мохтаҗ. Чөнки без беләбез әле, әгәр дә ул шәхси оешмала эшләй, икенче җирдә эшләй, ниндидер бер теге халык телендә ниндидер абзыйга эшләй дигәндә, менә күп кенә вакытта ул бозыла, уның хукуктары, хезмәт Димәк, ошо хукуктары. хукуктарны Хаклауга гарантия гарантия бирелә. Ул гарантия бердән-бер көч кенә бирелә, ул дәүләт. Бердән-бер көч. Дәүләт үзенең законнары белән, әгәр дә ул конституция язылган, мин беләм, менә шул безнең хезмәт канунияте тагы ла камиллашыр, тагы яңа башлангычлар булыр безнең депутаттар тарафына, һәм тагы ла менә шул хезмәт кешен яклауга яңа сарылар күрелер. Әлбәттә, хаклый алга сыккандарына, улар менә шул пенсия индексациялау бит инде менә ул төп законда бага тиклем булмаган. Уларда яклау көтә шул. Уларда яклау алар бит эшләп үткәс, әлбәттә, үзенең хаклый алдагы тормышты ниндидер бер картлар, уллар дип кабул итәргә тиештер. Хәзерге заманда безнең һаман шул караш яшәй бит инде. Ысынлап та үсешкән илләрдәге кебек, улар бары тик менә тормыштың яңа этабы, уның тагы яңа мөмкинлекләр асылырга тиеш, эшләгән дәвреннән ниндидер эшләгән хезмәтеннән ул ыңгай һөҗүмтәләрен күрергә тиеш һәм уңайлы яшәү шартларында яшәргә тиеш. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Тамашачыларга ниндидер теләкләрегез бармы бүгенге көн буенча? Теләгем, әлбәттә, үзем катнашырга, чөнки ул менә һәрбер кеше үзе безнең илебездәге киләчәккә без менә хәзер ниндидер менә юнәлеш бирәбез, үсешкә үзебез билдәләйбез. Шуңа катнашырга кирәк дип уйлыйм, бөтәһен дә сакырам. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, республиканың халыклар дуслыгы йорты директоры Илгиз Солтанмуратов белән әңгәмә тәкъдим иттек. Бүген киске 8-гә тиклем һайлау участкалары эшләй. Конституцияга төзәтмәләр буенча үз фикерегезне белдерергә ашыгып, был һеҙҙең хокук. Игътибарыгыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.